Zaangfahnak zumnak ih rundam kan si. Cuti asile thukham hlun zumtu pawl khi teh ziangtin rundam an si? Jesuh Khrih a thih hlan ih zumtu pawl khi daan thlunnak in maw, lole raithawinak in maw, ziang vekin rundamnak an co? Cuti asile hmailam ih kum 7 harsatnak caan ih rundamnak a cotu ding pawl khi teh ziangtin rundamnak an co ding? Lutan bantan hlawh in maw, martar thihnak kan ti ṭheumi kha, cumi in maw rundamnak an co? Tuihsun ah tawite in zohtlang sehla ka duh ih, rundamnak cu zumnak lawngin a si. Cucu san hmuahhmuah hrangah timi kha a si. Rundamnak thawn pehpar in kan theih ding ṭha zet ka timi thil pali a um ih, cumi pali parah hin rundamnak hi a ṭhum aw ringring. Cucu san hmuahhmuah hrangah a si. Pakhatnak ahcun kan rundam kan sinak cu Pathian ih in tumsakmi, Pathian ih a tuahmi Jesuh Khrih par ih a famkimnak parah a si ringring. Cucu san hmuahhmuah hrangah cumi kha kan zoh ding ih, cun a pahnihnak ahcun rundam kan si theinak ding hrangah in dilmi kha cu zumnak lawng si, thil dang a um lo. Pathumnak ahcun kan zumnak kha kan ṭhumawknak cu Pathian parah a si ringring. Cun a palinak ahcun cumi va si hmansehla a dang deuhmi cu san ih zirin Pathian ih rundamnak a langtermi, lole hman a mi pawl hnenih Pathian ih a phuansuah awknak kha a thleng awk vivo. Cucu progressive revelation tiah kan ko. Cumi pali te kha tuihsun ah zohtlang sehla tiah ka duhmi si. Hitin kan thok ding ih, hmaisabik ah Adam ihsin Noah tiang kha vun zoh ta sehla, Semtirnak bung 1 ihsin bung 6 tiang. Cutawkah Evi le Adam kha thuawih lonak ruangah sual ih an tluk tikah Pathian nih thutiamkam a rak pek ih, Semtirnak bung 3 cang 15nak ah, cucu rulpi hnenah khan, Satan hnenah, "Na cithlah le nunau cithlah ka ral awter ding. Nang in a kedil na cuk ding ih, cun anih in na lu ah hma a lo baih ding, na lu a lo rial bek ding," tiah a rak sim. Cumi kha hmailam caan ih sual ih thlem tluktu Satan nehnak ding hrangih Pathian nih rundamtu ding a rak tiamkammi thu kha a si. Cutin Evi le Adam khal kha thil dangin rundamnak an co lo. Vanram ah Evi le Adam kan hmu sal pei maw? A zum um bikmi cu kan hmu sal ding, ziangahtile an sual an sirnak le khatin Pathian an hlamsalnak pawl kha a rak lang ruangah. Cucu annih khal sual ih an tluk zo ko nain zumnak in rundam an si sal. Cuvek thotho in bung 4nak ah a rak lang ih an cithlah sawngawknak pawl a rak lang tikah Evi le Adam ih fate tampi an neimi lak ih pahnih rak langmi Kain le Abel thu kha rak lang tikah Abel kha teh ziangtin rundamnak a rak co? Hebru bung 11 ah khin khai thu pawl zumnak ih rundam an si zia kha a rak sim fiang ih Hebru bung 11 cang 4nak ah tla cun cutin zumnak in Abel in Pathian hnenah raithawinak a tuah ti kha a rak sim. Cucu zumnak in ti kha si kho maw, a rak sim thotho. Cuti vek thotho in Noah khal kha Hebru bung 11 cang 7nak ah kan zoh le zumnak in Noah in Pathian ih ralrin a peknak pawl kha a rak zum ih ti kha a rak sim thotho. Curuangah himi hmaisabik pupa pawl san khalah rundam an conak cu zumnak in a si ringring ti kha ka sim duh. Cule pahnihnak ah kan zoh ding ih Abraham san ihsin Semtirnak bung 12 ihsin khinah Jacob tiang kha kan zoh tikah annih khal kha patriarchal tiah an ko ih pupa pawl tiah khan an ko ih cumi san khalah teh ziangtin rundamnak an co? A ol zawng in cu kan sim asile Semtirnak bung 12 cang 3 ah Pathian nih Abraham kha a lo thluasuahtu ka thluasuah ding, a lo camsiattu ka camsiat ding a ti. Cuih thukham a pekmi le malsawm a pekmi pawl kha Pathian nih bung 15nak ah a rak tifamkimter sal, vei a run nemhnget sal tikah cutawk ahcun Semtirnak bung 15 cang 6nak ah khan Abraham in Pathian a zum ih cuih zumnak cu dingfelnak ah cohlansak a si, tiah a rak ti. Cuti vekin annih hnen khalah Pathian in Abraham hnenih a pekmi, Abraham hnenih Pathian ih a phuang langawknak thu kha, thuthlung kha hmailam ah hi tawk ihsin, keimah cithlah sung ihsin rundamtu a suak ding timi khai thuthlung thukham a pekmi kha an zum. Cumi ihsin zumnak in thiamco thotho an si. Thil dang anmah ih tuahnak kha pakhat hman a um lo. Abraham nun kan zoh tikah, Isaac khal, Jacob khal kan zoh tikah, Pathian hmaika ah an rinum lo caan kha tampi a um. Sinain Pathian kha thukham ah a rinum ruangah cumi zumnak, an neihmi kha kumkhua in a daihnak kha si. Curuangah annih khal dan thlunnak si lo, tuahnak a si lo, annih hnenah tla cu dan pawl khal kha Pathian nih raithawi dan tivek khal kha a pek hrih lo si ko maw? Sacrificial system kan ti i, Israel mi pawl i temple i rai an thawi awknak dan tivek tla kha cu annih cun khami tiangtiang kha thukpi in an va nei hrih lo. Sinain an zumnak kha thiamconak ah Pathian nih rak cohlan sak. Cucu Rom bung 4 cang 3 cang 4 khalah Rom in rak sim sal. A pathumnak ah rak zoh sehla ka duhmi cu Mosi san ihsin a ol zawng in kan sim sile Israel mi pawl Pathian nih dan a pek hngai, raithawinak dan khal a pek hngai, thukham 10 pawl khal a rak pek hngai. Cumi ahcun dan tamzet kilkhawi awknak dan, ei in dan, nithla ulh dan tivek pawl khal kha Pathian nih famkim zet a rak pek. Sinain kan theih dingmi cu khami pawl hmuahhmuah khan a ra lai dingmi Jesuh Khrih rak hmuhsaktu an si. A famkimmi a si lo, a phenthlam lawng a si. Curuangah direct in khai rannung thisen le thawinak pawl le dan thlunnak in rundamnak an co kan ti a si le Jesuh Khrih kha a ṭul nawn lo tluk ah a cang. Cuhnakin khami pawl khan a langtermi cu kha pawl kha cu hmailam i a ra lai dingmi thu kha a rak hmuhmi si. Curuangah Hebru bung 10 cang 4nak khalah khan rannung thisen in sual a lak hlo thei lo ti khalah a rak sim. Cuihsin tahṭhimnak pakhat in kan zoh dingah ka duhmi cu Rahab khal kha Jericho khua an lak tikah Joshua bung 2nak ah khan Rahab khal kha Gentile mi a si, hlawhhlang a si. Sinain Hebru sung khalah a rak sim sal i, Hebru bung 11 cang 31nak khalah a rak sim i cun James bung 2nak khalah a rak sim tikah Rahab khal kha zumnak i thiamcomi a si thu kha a rak sim. Ka vun sim duhmi cu Rahab khan khami ah khan Israel pawl i khai rannung thawi awknak dan, sacrificial system kan timi pawl kha pakhat hman anin a rak tuahmi a um lo, a rak tep lo. Sinain Rahab i zumnak kha thiamconak ah Pathian nih a rak cohlan sakmi si. Curuangah dan hnuaisan khalah khan, thukam hlun i dan hnuaisan khalah rundam an si theinak cu zumnak thotho si. Sinain annih an zummi kha cu a content kan ti ṭheumi an zummi kha cu Pathian nih himi raithawinak dan a pekmi pawl kha a thlam a si, himi pawl vekin sualtlennak hmailam ah famkim in ka langter leh ding timi kha an zum i, an zum ruang khai raithawinak pawl kha an rak tuahmi sawn si. Cumi in cutin rundamnak kha zumnak in an rak co. Cuihsin a palinak ah rak zoh sehla ka duhmi cu prophetic era kan ti i, prophet pawl i caan. Khatin Mosi le Israel pawl Kanaan ram an luah hnu ah kha cun siangpahrang an rak nei i, theocracy ukawknak in an ukawk i, Pathian dan in an rak ukawk i, cutin siangpahrang pawl khal an rak nei. Khatin neh hnu lam ah cun an prophet pawl tla kha an ra suak i, cumi prophet pawl san khalah khan kan zoh a si le, a tlangpi thu in annih rundamnak an rak co dan kha te ziangtin si. A tlangpi thu in hitin kan khaikhawm a si le, Isaiah tivek, Jeremiah, Ezekiel, Daniel ti pawl, Micah tivek pawl hnenah khan Pathian nih a ra lai dingmi, anmah tlentu ding Messiah a ra dingmi thu kha a rak pek cia. Cumi par i an zum awk, an zumnak khan si rundam an rak si. Tahṭhimnak ah kan vun sim duh a si le, Daniel pawl tla cu Babylon sal ah khan kum 70 sung an rak tang si kho. Cutawk sal an tannak ah khan khai kum tinte i thawi awknak an tuahmi puithiam lu bik hmun thianghlim bik ah a rak lut i thawinak a rak tuah ṭheumi tlon lungawi thawinak kan timi kha khativek tla kha Babylon sal an tannak hmun ah an tuah nawn lo. Sinain Daniel pawl kha rundamnak an co thotho. Ziang ruangah ti a si le an rundamnak kha zumnak a si ruangah, cui zumnak an neimi cu kumkhua daih, kumkhua hrangah khan a si. Curuangah khati i prophet pawl san khalah khan zumnak thotho in rundam an si. Sinain annih hnenah cun thuk sin i Pathian a phuang langawknak kha cu raithawi awknak dan pawl lawng kha si nawn loin, rannung thisen thawinak pawl lawng kha si nawn loin, a ra dingmi Jesuh Khrih kha ziangvek a si ding, ziangtin a tuar ding, ziangtin a mi pawl a tlen ding ti thu pawl kha prophecy an tuahmi, Pathian kamsuak thu an hnen i a rak thlengmi pawl, cumi pawl parah khan an zumnak an ṭhum aw. Cuti i rundam kha an rak si. Cun a panganak ah rak sim ka duhmi cu tui kannih san ahcun khatin Pathian i progressive revelation kan timi Pathian i phuansuah awknak kha a tum vivo, a hung fiang vivo tikah thukam thar san ahcun Jesuh Khrih amah rori kha minung taksa ah a rak lak aw, a rak lak i cutin leilung tlunah minung sinak za ah za nei, Pathian sinak za ah za nei in leitlun ah rak piang i rundamnak in rak tuahsak. Cross ah sual tlennak in tuahsak. Cumi kha tuihsun ahcun kannih in Jesuh Khrih a ṭheh zomi kha kan rak zum. A ṭheh zomi parah za ah za kan ṭhum aw, kan rak zum ih rundamnak kan co. A ol zawng in kan sim sile, thukham hlun minung pawl khi cun hmailam ih a ra lai dingmi thil kha an cuan ih an zoh ih, hmailam ih a ra thleng dingmi Pathian ih thutiamkam kha an rak zoh ih rundamnak an co. Cun kannih cun dunglam ah Jesuh Khrih a ṭheh ciami, cross par ih in ṭhehsak ciami kha kan vun thlir sal ve ih cutin rundamnak kha kan co. Curuangah rundamnak hi cu san hmuahhmuah hrangah hin zumnak lawnglawng a si ringring. A content Pathian ih a rak phuansuah awk dan kha cu a dangdang, Pathian nih a rak phuansuahmi pawl kha cu dang vivo vekin lang hman sehla, khami pawl hmuahhmuah ih tumtahmi cu Jesuh Khrih cross par in tlennak ding thu kha a si ringring. Cumi par lawngah khan zumnak a rak um. Dan thlunnak ah a si lo, thawiawknak meimei ah a si lo. Thawiawknak kha meimei ka vun ti cu a meimei cu a si lo nain, khai thawinak khan Jesuh Khrih a hmuhsak a si. Cumi lawng khan a famkim lo. An rundam an conak ngaingai kha cu Pathian thukam a pekmi, khai Pathian hnen a phuansuah awknak a langmi par ih an zumnak parah khan a rak si ringring. Cumi kha thil dang a thleng awk dah lo. Cutin hmailam ih a ra dingmi kum 7 harsatnak ih a zumtu pawl khal kha Thupuan bung 7nak ihsin kan siar ding ih, khinah bung 12nak lam khalah a rak lang leh ih, cutawkah kan zoh a si le, cutawk ih rundamnak a cotu ding pawl khal kha zumnak thotho ih thiamco rundam an si. Mah lawngte leilung tlunah harsatnak ti duhdahnak a thleng ruangah, an zumnak ruangah thihnak tiang an tuar, lutan ban tiangin an tuarnak kha si, martar tiangin an tuarnak san kha rak si. An tuahnak in a si lo. Annih khal cun kanmah vek thotho in cross ih Jesuh Khrih ṭheh ciami kha an zum ding ih cutin rundamnak kha an co ding. Curuangah san hmuahhmuah hrang ih rundamnak hi zaangfahnak, zumnak si. Thil dang a um lo. Pathian ih phuansuahnak progressive revelation kan ti, minung hnen ih Jesuh Khrih a rak tlennak in tuahsak dingmi a lang awkternak, a langtermi thu kha cu progressive kan ti, a tum vivo lo le hman a fiang vivo ih cross parah cun famkim in a rak fiang. Curuangah rundamnak cu san hmuahhmuah hrangah hin zumnak ih rundam kan si. Cule a netnak ah himite ka rak sim duh ih, rundamnak hrangah cun ziangtlukin na zum thei timi kha a si lo. Cumi hnak sawn ih a thupimi cu na zummi kha ziang a si, na zummi a hmaan maw timi ah khan a ṭhum aw. Curuangah zumnak timi cu objective faith kan ti ih, kan ṭhum awknak kha a hmaan a ṭul. Van kan thleng tikah Pathian nih kan theology pommi pawl kha ziangtlukin a famkim tiah in sut lo ding. Cumi in sut ih ong ding sisehla, leilung tlunah zohman theology famkim ih thei kan um lo, vanram kai thei kan um lo. Sinain kan zumnak hrangah cun Pathian ih in pekmi thutiamkam thu kha, cumi kha cu hmaante ih kan theih a ṭul. Curuangah ziangtlukin kan zum thei ti si loin kan zummi kha a hmaan maw, kan ṭhum awknak a hmaan maw ti kha a thupi sawn si. Curuangah tuihsun ah unau le nu, rundamnak na co zo maw? Na co hrih lo a si le, Pathian ih cross ah rundamnak in ṭhehsak thluh zo. Cumi kha kannih ih bet dingmi pakhat hman a um lo. San hmuahhmuah hrangah khal khami Pathian thutiamkam, Pathian thu par ih ṭhum awk ih amen ti rak cohlang kha piantharnak si, thil dang zianghman bet ding a um lo. Curuangah tuihsun ah nang le kei kan piantharnak khal khai cross ih Jesuh Khrih a ṭheh ciami amen kan rak ti, kan rak cohlang kan pom tikah Pathian fate mi piangthar tiah in ko, kumkhua nunnak in pe, cuti ih rundam kan si. Zate hnenah Pathian in thar in malsawmnak lo pek seh.